A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Sortv yie mbuo mienh muoz-doic yiem naaiv norm deic-bung oc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo mouz laanh mienh se yiem longx nyei fai? Jangx taux mbuo Iu-Mienh nyei jiu-baang, yiem naaiv norm jiu-baang maiv gunv dongh mbuo muangx haiz mbuo Iu-Mienh dienx taaih oc, maiv gunv yiem Janx-Taiv deic-bung nyei jiu-baang fai ni oc, fai yiem ndau wuov Janx-Zei Guoqv fai yiem Meiv Guoqv, Zong Guoqv fai ni, Janx-Laauv deic-bung fai ni oc. Yaac jangx taux mbuo Iu-Mienh dongh maiv gaengh sienx kaux Ziouv Yesu oc, se gorngv meih mbuo maaih hnyouv koi muangx dienx taaih yaac sienx gorngv Tin-Hungh oix manc-manc koi hnyouv bun meih mbuo bieqc hnyouv taux Ging-Sou nyei waac. Se gorngv oix sienx Yesu yaac lomh nzoih caux jienv sienx Yesu oc, weic zuqc Tin-Hungh nyei jauv za'gengh longx jiex oc, longx jiex haic nyei. Ndau wuov jangx taux meih mbuo ndau wuov yiem Janx-Zei Guoqv nyei mienh lunx mienh oc, yietc zungv meih mbuo za'gengh buatc jorm hnyouv nyei camv nyei sienx Ziouv Tin-Hungh. Laengz zingh Tin-Hungh jiex daaih 6 hlaax caux 7 hlaax, bieqc 7 hlaax, maaih qangx duqv caux jienv meih mbuo koi mienh lunx mienh nyei wuic. Zanc laengz zingh Ziouv oc, bun mbuo maaih Iu-Mienh nyei jiu-baang camv norm dongh ndau wuov manc-manc jiez gorn ndau wuov ceix daaih. Aengx maaih mbuo Iu-Mienh nyei mienh lunx mienh camv dauh nyei dongh za'gengh jorm hnyouv, yaac aengx maaih camv dauh nyei dongh kauv hoqc Ging-Sou nyei waac. Naaiv buatc meih mbuo nyei ndau wuov gorn-ndoqv se longx nyei, liuz nor jiez gorn manc-manc hoqc jienv mingh. Buatc meih mbuo lorz Tin-Hungh jorm hnyouv nyei, lorz Tin-Hungh jorm hnyouv nyei hoqc Ging-Sou. Cingx daaih buatc yiem 10 hnyangx lungh ndiev gu'nyuoz naaiv, yiem yie ganh nyei nza'hmien buonc nor, yie buatc za'gengh zien haic nyei oc. Yiem 2003 wuov hnyangx jiex benx daauh hnyangx dongh bieqc Janx-Zei Guoqv aengx taux ih zanc, yiem 2019 se yiem 10 lengh hnyangx lungh ndiev buatc mbuo Iu-Mienh nyei jiu-baang yiem Janx-Zei Guoqv jiez gorn hiaangx jienv mingh weic zuqc maaih mienh camv nyei dongh jorm hnyouv weic hoqc Ging-Sou nyei jauv, yaac maaih ziex bung mienh yiem Meiv Guoqv fai ni, yiem Janx-Taiv fai ni, yiem Janx-Zei Guoqv camv dauh nyei oc, dongh tengx dengv jienv ndau wuov njaaux Ging-Sou fai ni, kauv hoqc Ging-Sou nyei jauv, cuotv mingh zunh kuv fienx fai ni, meih mbuo yiem njiec nyei yietc zungv benx hungh saeng, ndau wuov fin-saeng fai ni, yaac za'gengh jorm hnyouv haic zoux Ziouv nyei gong. Yaac maaih guanh zunh kuv fienx nyei guanh, yaac maaih dengv bieiv nyei guanh oc. Naaiv se benx longx nyei ndau wuov nyungc zeiv. Buatc meih mbuo zoux nyei gong gengh jorm nyei nor, tov Tin-Hungh orn hnyouv meih mbuo oc. Aengx jorm hnyouv nyei juangc jienv fu-sux Tin-Hungh. Dongh fu-sux Tin-Hungh nyei mienh aengx jorm hnyouv nyei, mv dungx namx hnyouv. Liuz dongh ndau wuov mienh lunx mienh kuv jang jiez gorn maaih wuic, kuv jang hlo faaux benx hauv saeng. Liuz oix hoqc Ging-Sou fai ni, oix maaih hnyouv zoux Ziouv nyei gong fai ni, daux gaux jienv mingh tov Tin-Hungh korv-lienh longc meih mbuo yietc zungv, weic zuqc meih mbuo se benx jiu-baang nyei maaih lamh hnamv oc, maiv daan yiem Janx-Zei Guoqv hnangv, mv baac haih mingh ganh norm guoqv fih hnangv. Se gorngv Tin-Hungh longc meih mbuo, mbuo Iu-Mienh se maaih yiem ziex norm guoqv dongh maiv gaengh muangx haiz Ziouv nyei kuv fienx. Weic naaiv mbuo jorm hnyouv nyei zoux, jorm hnyouv nyei sienx Tin-Hungh, longc nzengc hnyouv lorz Tin-Hungh, longc nzengc hnyouv lorz Tin-Hungh nyei za'eix. Tin-Hungh oix longc meih mbuo, yaac za'gengh oix ceix fuqv meih mbuo. Yaac sienx gorngv se gorngv mbuo jorm hnyouv, Tin-Hungh oix bun meih mbuo zoux Ziouv nyei gong nqoi hiaangx jangv jienv mingh oc. Jiex daaih norm leiz-baaix hmz mbuo duqv gorngv taux zunh kuv fienx nyei jiu-baang yiem An^ti^okc Zingh jiu-baang benx nyungc zeiv, gorngv taux benx zunh kuv fienx nyei jiu-baang fai paaiv hengx douh nyei jiu-baang. Ih hnoi mbuo aengx borqv jienv da'nyeic norm hoc-dauh, weic jiex daaih mbuo gorngv maiv gaengh ziangx, maiv gaengh sung, weic zuqc ziangh hoc nangv nyei. Weic naaiv ih hnoi yaac fih hnangv nyei aengx oix borqv da'nyeic norm hoc-dauh gorngv taux zunh kuv fienx nyei jiu-baang. Yiem An^ti^okc jiu-baang naaiv maaih nyungc zeiv bun mbuo zuotc taux ih jaax hnoi nyei jiu-baang. Se gorngv mbuo oix benx zunh kuv fienx nyei jiu-baang, fai se gorngv mbuo oix benx dongh paaiv hengx douh nyei jiu-baang, mbuo zuqc maaih haaix nyungc yiem jiu-baang, fai haaix nyungc dongh yiem jiu-baang dongh ninh mbuo benx nyungc zeiv bun mbuo zuotc liuz zoux jienv mingh taux haih paaiv ndau wuov hengx douh, fai haih benx zunh kuv fienx nyei jiu-baang. Jiex daaih mbuo duqv gorngv daaih yietc norm hoc-dauh gorngv, naaiv norm jiu-baang, An^ti^okc jiu-baang, haih benx zunh kuv fienx nyei jiu-baang, se weic zuqc naaiv norm jiu-baang nyei sienx nyei mienh, ninh mbuo dauh dauh maaih hnyouv, maaih hnyouv zunh kuv fienx. Weic naaiv cingx daaih bun naaiv norm jiu-baang haih hnamv taux zunh kuv fienx cuotv ganh norm dorngx, mingh ganh norm fingx. Maiv gunv ninh mbuo Yiutai Mienh, liuz ninh mbuo cuotv mingh zunh kuv fienx mingh taux Janx-Gikc, eix leiz ganh fingx mienh. Weic naaiv weic zuqc ninh mbuo maaih hnyouv mv daan hnamv taux Yiutai Mienh hnangv. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Ziouv nyei kuv fienx mv zeiz daan weic mbuo Iu-Mienh hnangv oc. Zien nyei mbuo Iu-Mienh qiemx zuqc Ziouv nyei kuv fienx, oix zuqc mbuox mbuo Iu-Mienh hiuv duqv Ziouv nyei kuv fienx. Mv baac kuv fienx se weic fingx-fingx mienh yiem naaiv baamh gen. Se gorngv Tin-Hungh longc meih mingh taux haaix fingx mienh, gunv jorm hnyouv nyei zunh kuv fienx taux wuov fingx mienh. Naaiv se haengh douh nyei gong. Weic haaix diuc mbuo Iu-Mienh duqv kuv fienx? Weic zuqc maaih camv dauh zoux haengh douh zunh kuv fienx. Maaih dauh baav duqv zoux zingh ginx gorngv mbuo Iu-Mienh ndaangc sienx Yesu maaih Janx Ba'miuh daaih zunh kuv fienx bun mbuo muangx yaac haiz jiex. Fai mbuo maaih haengh douh dongh yiem ganh norm guoqv daaih taan Ziouv nyei kuv fienx bun mbuo muangx. Weic naaiv se gorngv wuov deix mienh naaic mbuo maiv taan kuv fienx bun mbuo Iu-Mienh nor, mbuo hnangv haaix nor haih sienx Yesu? Se gorngv wuov fingx mienh hnamv ba'miuh, ninh kungx hnamv taux ninh mbuo nyei ba'miuh mienh hnangv, ninh mbuo maiv taan kuv fienx bun mbuo Iu-Mienh, mbuo maiv haiz kuv fienx. Fai janx yangh yinh, mbuo heuc janx yangh yinh, fai janx mba'zorng hlang naaic, ninh mbuo mv hnamv taux mbuo Iu-Mienh, ninh mbuo kungx yiem ninh mbuo nyei deic-bung zunh kuv fienx hnangv bun ninh mbuo nyei mienh hnangv. Mbuo Iu-Mienh hnangv nor haih hiuv kuv fienx? Zeiz nyei saah? Fih hnangv nyei, ih zanc mbuo Iu-Mienh hiuv liuz Ziouv Yesu nyei kuv fienx, mbuo hiuv liuz kuv fienx, mbuo sienx liuz Yesu, jorm hnyouv yiem jiu-baang, mbuo cingx daaih oix zuqc hnangv nor maaih hnyouv hnamv taux ganh fingx nyei fih hnangv. Se gorngv Tin-Hungh longc meih weic mbuo Iu-Mienh, meih gunv jorm hnyouv zunh kuv fienx weic mbuo Iu-Mienh. Se gorngv Tin-Hungh bun meih zoux zunh kuv fienx weic ganh fingx mienh, mv zeiz mbuo Iu-Mienh mv baac mbuo haih wuov nyungc waac, meih gunv jorm hnyouv nyei zunh Ziouv nyei kuv fienx. Naaiv se longc jienv haic cingx daaih bun wuov norm jiu-baang fai bun wuov laanh mienh haih zoux haengh douh duqv. Naaiv jiex daaih nor leiz-baaix mbuo duqv gorngv taux deix jauv. Mv baac ih hnoi mbuo borqv jienv nyei se An^ti^okc nyei nyungc zeiv nyei jiu-baang benx jiu-baang dongh zunh kuv fienx se ninh mbuo maaih da'nyeic norm wuov longc jienv nyei dorngx se maaih dongh diuc hnyouv juangc jienv fu-sux Tin-Hungh nyei jauv. Hnangv naaic mbuo lomh nzoih doqc Ging-Sou yiem Gong-Zoh Sou 13 zaang da'yietv yiemc. Yiem Gong-Zoh Sou 13 zaang da'yietv yiemc gorngv, yiem An^ti^okc jiu-baang maaih deix douc waac mienh caux deix njaaux leiz nyei fin-saeng. Maaih Mbaa^naa^mbatc, maaih Si^me^on. Si^me^on aengx maaih norm mbuox heuc Niqv^ge. Maaih Sailin Mienh, Lu^si^atc, maaih Maa^naa^en. Maa^naa^en caux Helotv Hungh juangc biauv hlo daaih. Aengx maaih Saulo. Mbuo doqc taux naaiv ndaangc oc, mbuo lomh nzoih daux gaux. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Ging-Sou nyei waac yietc liuz maiv goiv yienc. Ging-Sou nyei waac yietc liuz sienx duqv wuonv, yietc liuz bangc duqv, yaac yietc liuz kaux duqv. Weic zuqc Ging-Sou nyei waac se maaih maengc. Haaix dauh muangx haiz Ging-Sou nyei waac yaac ei jienv zoux, wuov dauh ziouc maaih ziangh maengc. Ging-Sou nyei waac mv zeiz benx ba'tong nyei waac, dongh bun mbuo maaih cong-mengh, maaih wuonh zaang, mv baac ziangh maengc maiv goiv yienc maiv tiuv. Yiem naaiv baamh gen maaih ziex nyungc sou bun mbuo hoqc maaih cong-mengh camv, bun mbuo maaih wuonh zaang hlo faaux, kaux hoqc sou hlang faaux, mv baac ziangh maengc aiv jienv njiec. O Ziouv aac, mv baac laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, Ging-Sou nyei waac benx maaih maengc nyei waac. Haaix dauh hoqc Ging-Sou nyei waac, maiv daan maaih cong-mengh, maiv daan maaih wuonh zaang longx, hiuv duqv ziangh maengc oix zuqc hnangv haaix nor yiem. Wuov laanh nyei mienh nyei maengc za'gengh maaih jaax-zinh yaac goiv yienc, maaih lamh hnamv, maaih yietc liuz nyei maengc. O Ziouv Tin-Hungh aac, laengz zingh meih hnamv haic yie mbuo lungh ndiev mienh. Lengc jeiv meih hnamv haic yie mbuo Iu-Mienh, bun yie mbuo maaih yie mbuo Iu-Mienh nyei Ging-Sou waac, haih longc mienh waac taan Ziouv nyei kuv fienx, bun mbuo Iu-Mienh yiem naaiv baamh gen, yiem haaix norm lungh ndiev fai yiem haaix norm deic-bung duqv muangx haiz yietc liuz nyei maengc, yietc liuz nyei waac. Ziouv, ih hnoi tov Singx Lingh zoux gong yiem naaiv yiemc Ging-Sou oc, Ziouv aac. Zoux gong yiem yie nyei ziangh maengc, longc yie zunh taan Ziouv nyei kuv fienx, bun muangx haiz Ziouv nyei kuv fienx yiem ih hnoi naaiv, bun ninh mbuo nyei ziangh maengc za'gengh ei jienv Ging-Sou nyei waac goiv yienc tiuv daaih, benx dongh longc duqv nyei ziangh maengc, benx maaih maengc dongh zuangv hnangv Ziouv Yesu. O Ziouv Tin-Hungh aac, tov meih korv-lienh yie mbuo oc. Tov meih korv-lienh yie mbuo lomh nzoih muangx haiz Ziouv nyei kuv fienx, lomh nzoih muangx haiz Ziouv nyei Ging-Sou nyei waac liuz maaih maengc hnangv Ging-Sou nyei waac. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx ceix fuqv bun muangx nyei, gorngv nyei lomh nzoih a'hneiv yaac lomh nzoih bieqc hnyouv Ging-Sou nyei waac. bieqc hnyouv Tin-Hungh oix nyei, Tin-Hungh nyei mouz deic yiem naaiv yiemc Ging-Sou. Yie mbuo laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh. Yie mbuo hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Laengz zingh Tin-Hungh. Leiz-baaix hmz oc, mbuo norm-norm leiz-baaix hmz mbuo nzuonx daaih gapv zunv buangh doic oc. Yiem naaiv ziangh hoc nangv nyei nor, ndau wuov mbuo oix mingh siepv diqv dien. Ninh mbuo oix mangc gaax naaiv yiemc Ging-Sou nyei eix leiz se hnangv haaix. Hnangv haaix nor jiu-baang haih benx zunh kuv fienx nyei jiu-baang? Hnangv haaix nor mbuo yiem nyei jiu-baang haih benx dongh paaiv haengh douh fai zoux Ziouv nyei gong zunh kuv fienx nyei jiu-baang? Da'yietv jiex daaih norm leiz-baaix mbuo gorngv wuov norm jiu-baang se oix zuqc da'yietv maaih zunh kuv fienx nyei hnyouv. Weic naaiv mbuo mangc gaax, samx mangc gaax yiem mbuo nyei jiu-baang, mbuo samx mangc mbuo ganh nyei ziangh maengc, mbuo maaih nyei fai da'yietv maaih zunh kuv fienx nyei hnyouv? Fai mbuo nyei jiu-baang gu'nyuoz, jiu-baang doic maaih zunh kuv fienx nyei hnyouv fai? Se gorngv gorngv taux zunh kuv fienx nyei jauv, ninh mbuo maaih hnyouv oix zunh kuv fienx nyei fai? Maaih hnyouv oix za'gengh dengv jienv fai a'hneiv haic weic zunh kuv fienx nyei jauv fai? Se gorngv hnangv naaic bun cing wuov norm jiu-baang se haih benx zunh kuv fienx nyei jiu-baang. Wuov norm jiu-baang se haih jiez gorn zoux haengh douh nyei gong. Liuz da'nyeic daaih, mbuo buatc naaiv norm An^ti^okc Zingh jiu-baang maiv daan ninh mbuo maaih hnyouv oix zunh kuv fienx nyei hnangv, mv baac ninh mbuo maaih nyei da'nyeic nyungc za'gengh longc jienv haic bun taux meih caux yie, bun taux ih jaax hnoi lungh ndiev nyei jiu-baang se dongh diuc hnyouv juangc jienv fu-sux Ziouv, fai dongh diuc hnyouv nyei jiu-baang. O hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo yiem naaiv lungh ndiev ih jaax hnoi, wuonh zaang nyei jauv camv jienv faaux, kauv hoqc nyei jauv hlang jienv faaux. Mienh maaih cong-mengh camv jienv faaux, mienh kauv hoqc nyei jauv hlang jienv faaux, mienh maaih wuonh zaang camv jienv faaux. Mv baac Ko^lin^to gorngv wuonh zaang zoux bun mienh ceng-hlo zoux maux. Cingx daaih jiu-baang mv zeiz yiem hnangv baamh gen nyei jauv. Mbuo sienx Yesu nyei jauv se ganh nyungc. Sienx Tin-Hungh nyei mienh se ganh nyungc. Maiv gunv mbuo maaih wuonh zaang camv faaux, mbuo kauv hoqc sou nyei camv faaux, longx faaux, kauv sou hlang faaux, mv baac mbuo haih dongh diuc hnyouv duqv, naaiv se longc jienv haic. Mv baac se gorngv mbuo kauv sou hlang faaux, mbuo maaih wuonh zaang longx faaux, mbuo kauv hoqc nyei jauv camv faaux, liuz zoux bun mbuo maiv haih dongh diuc hnyouv fu-sux Tin-Hungh, maiv haih dongh diuc hnyouv juangc jienv zoux Ziouv nyei gong yiem jiu-baang. Hnangv naaic bun cing mbuo kauv hoqc nyei jauv maiv lamh longc. Mbuo kauv hoqc nyei jauv maiv haih tengx jiu-baang. Mbuo kauv nyei hoqc nyei jauv se maiv lamh longc yiem Tin-Hungh nyei guoqv, maiv lamh longc weic zoux Ziouv nyei gong. O hnamv Tin-Hungh nyei mienh muoz-doic aac, mbuo oix zuqc zaah mangc mbuo maaih hnyouv hnangv haaix nor yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Yiem An^ti^okc jiu-baang mbuo hoqc hiuv mangc naaiv oc. Ging-Sou gorngv naaiv norm jiu-baang ninh mbuo haih zoux Tin-Hungh nyei gong, haih paaiv haengh douh cuotv mingh, haih zunh kuv fienx mingh gormx lungh ndiev yiem ninh mbuo nyei ziangh hoc. Weic zuqc An^ti^okc jiu-baang ninh mbuo paaiv Baulo, Mbaa^naa^mbatc cuotv mingh, aengx nzuonx daaih paaiv cuotv mingh ziex mingh buo biei nzunc, aengx zunh kuv fienx gormx lungh ndiev longc naaiv norm jiu-baang jiez gorn. Weic naaiv ninh mbuo maaih nyei se dongh diuc hnyouv. Weic haaix diuc Ging-Sou ninh gorngv, yiem An^ti^okc jiu-baang maaih deix douc waac mienh, aengx maaih deix njaaux leiz nyei fin-saeng. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, douc waac mienh caux njaaux leiz nyei fin-saeng, naaiv se benx i guanh dongh maaih wuonh zaang maaih cong-mengh longx haic nyei mienh. Mv baac ninh mbuo haih juangc jienv fu-sux Tin-Hungh, ninh mbuo haih gapv jienv. Maiv gunv benx domh douc waac mienh, maiv gunv ninh mbuo njaaux leiz longx haic nyei fin-saeng, maaih wuonh zaang longx haic, mv baac ninh mbuo hnangv haaix nor? Ging-Sou gorngv ninh mbuo maaih dongh diuc hnyouv. Weic haaix diuc mbuo ih jaax hnoi baamh gen nyei fin-saeng fai ih jaax hnoi mbuo zoux Ziouv nyei gong-mienh maiv haih juangc jienv fu-sux Tin-Hungh? Benx mingh duqv nyei fai? Weic zuqc mbuo ceng-hlo zoux maux, fai weic zuqc mbuo maiv haih goiv yienc mbuo ganh nyei aapv eix, maiv haih goiv yienc mbuo ganh nyei fiem-fingx, cingx daaih maiv haih juangc jienv fu-sux Tin-Hungh? Fai weic zuqc mbuo gorngv mbuo hoqc hiuv gauh hlang ganh dauh, fai mbuo nduov wuov benx douc waac mienh, mbuo njaaux leiz maiv haih juangc zuqc ganh dauh, maiv haih juangc ganh dauh? O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, An^ti^okc jiu-baang maaih douc waac mienh camv, maaih njaaux leiz nyei fin-saeng, mv baac ninh mbuo haih juangc jienv fu-sux Tin-Hungh. Naaiv maaih haaix nyungc eix leiz? Douc waac mienh maaih douc waac mienh nyei gong. Njaaux leiz nyei fin-saeng maaih njaaux leiz fin-saeng nyei gong. Hnamv nyei mienh muoz-doic, Ziouv Tin-Hungh nyei zingh nyeic, Tin-Hungh bun dauh baav maaih zingh nyeic ganh nyungc, mv baac lomh nzoih juangc jienv fu-sux Tin-Hungh. Bun cing gorngv Ziouv maaih nyei zingh nyeic bun njiec taux mbuo dauh dauh. Yietc dauh maaih nyei zingh nyeic maiv fih hnangv. Dauh baav benx douc waac mienh, dauh baav benx njaaux leiz nyei fin-saeng. Mv baac ninh mbuo oix zuqc juangc jienv fu-sux Tin-Hungh, maiv haih ceng-hlo, maiv haih gorngv, Yie maaih nyei zingh nyeic gauh longx ganh dauh, fai yie gauh longx ganh dauh. Weic naaiv hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo se zaah mangc gaax mbuo yiem nyei jiu-baang, zaah mangc gaax mbuo nyei ndo wuov Iu-Mienh mbu'ndongx, maiv gunv yiem Janx-Taiv deic-bung nyei jiu-baang fai ni, fai yiem Janx-Zei Guoqv nyei sienx Yesu nyei mienh fai ni, fai yiem njiec Meiv Guoqv nyei jiu-baang fai ni, dongh hnyouv gorn fai ni, maiv gunv yiem haaix norm lungh ndiev nyei jiu-baang, Tin-Hungh bun norm-norm jiu-baang fai dauh dauh mienh maaih nyei zingh nyeic maiv fih hnangv. Norm baav jiu-baang maaih jiu-baang mienh benx douc waac mienh, dauh baav benx njaaux leiz, mv baac ninh mbuo oix zuqc juangc jienv, lomh nzoih oix zuqc juangc jienv, weic zuqc Tin-Hungh nyei gong se oix bun juangc jienv. Se gorngv mbuo nzuonx gorn hnamv taux Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau nyei ziangh hoc, Ging-Sou gorngv dongh Tin-Hungh, dongh cor Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau, maaih Tin-Hungh, maaih Ziouv Yesu, caux maaih Singx Lingh, buo dauh benx yietc dauh, juangc jienv fu-sux, juangc jienv ceix, juangc jienv liepc, juangc jienv zeix baamh gen lungh ndiev, zeix maanc muotc, yaac zeix mbuo Iu-Mienh, zeix mbuo baamh mienh. Dongh diuc hnyouv se benx Tin-Hungh nyei fiem-fingx. Dongh diuc hnyouv se benx Tin-Hungh nyei fiem-fingx, benx Tin-Hungh nyei fangx zeiv. Weic naaiv sienx Ziouv nyei mienh oix zuqc maaih Tin-Hungh nyei fangx zeiv. Jiu-baang haih zunh Ziouv nyei kuv fienx, haih benx zunh kuv fienx nyei jiu-baang, haih benx paaiv haengh douh cuotv mingh zoux Ziouv nyei gong nyei jiu-baang, se oix zuqc maaih Tin-Hungh nyei fiem-fingx, naaic se dongh diuc hnyouv nyei fiem-fingx, juangc jienv zoux Ziouv nyei gong, juangc jienv fu-sux Tin-Hungh. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, An^ti^okc jiu-baang maaih fin-saeng camv, maaih douc waac mienh longx. Mbuo lomh nzoih mangc gaax, yiem naaic maaih mbu'ziex laanh mienh. Ging-Sou duqv fiev gorngv maaih taux biaa laanh, dongh nuqv jienv gorngv taux naaic deix biaa laanh nyei mbuox. Mv baac ninh mbuo haih dongh diuc hnyouv zoux Ziouv nyei gong duqv. Mbuo maiv buatc ninh mbuo bun nqoi yiem naaiv jiu-baang. Da'yietv Ging-Sou gorngv maaih haaix dauh? Maaih Mbaa^naa^mbatc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, dauh dauh hiuv duqv Mbaa^naa^mbatc se haaix dauh. Mbaa^naa^mbatc se benx Lewi Mienh, yiem Sai^batv Koiv-Nzou daaih. Yiem Gong-Zoh sou da'feix zaang 36 yiemc gorngv taux ninh nyei ziangh maengc, gorngv ninh benx Lewi Mienh. Liuz aengx maaih haaix dauh? Si^me^on. Si^me^on dongh heuc Ni^ge. Ni^ge naaic, eix leiz Ni^ge se eix leiz jieqv. Yiem 13 zaang da'yietv yiemc, Gong-Zoh 13 zaang da'yietv yiemc gorngv, eix leiz hnangv haaix nor? Lewi Mienh, janx-jieqv mienh. Lewi se benx Yiutai Mienh dongh maaih cong-mengh, hiuv leiz-latc, muonc nyei mienh. Si^me^on naaic benx janx-jieqv. Aengx maaih dauh Lu^si^atc. Lu^si^atc benx Sai^lin Mienh, yiem Africa daaih, fai yiem janx-jieqv nyei saengv, janx-jieqv nyei deic-bung daaih. Weic naaiv se gorngv ninh mbuo buatc benx janx-jieqv janx-yangh, ninh mbuo haih zorpc jienv. Maiv gunv ninh mbuo nyei deic-bung daaih yiem haaix, maiv gunv ninh mbuo benx janx-jieqv, benx hmien-jieqv fai sin zaangc fai yiem nyei dorngx. Janx-jieqv eix leiz haaix nor? Se gorngv beiv taux Yiutai Mienh, eix leiz Yiutai Mienh se maaih wuonh zaang kouv sou, kouv hoqc sou longx nyei mienh, maaih cong-mengh longx nyei mienh, benx Lewi Mienh hnangv Mbaa^naa^mbatc. Mv baac Ni^ge naaic haaix nor? Benx janx-jieqv, eix leiz benx pou-tong mienh. Daaih beiv taux Mbaa^naa^mbatc nor, ninh kouv sou nyei jauv mv ndongc Mbaa^naa^mbatc hlang. Fai Africa Mienh ninh mbuo duqv qangx mv ndongc hnangv Yiutai Mienh. Mv baac haaix nor ninh mbuo haih juangc jienv gong zoux, haih juangc jienv fu-sux Tin-Hungh, weic zuqc ninh mbuo maaih dongh diuc hnyouv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, naaiv se longc jienv haic. Maiv gunv meih maaih kouv sou hlang, meih maaih wuonh zaang longx, fai mv gunv maaih dauh mv duqv kouv sou hlang ndongc meih, mbuo haih juangc jienv fu-sux Tin-Hungh. Maiv gunv dauh benx janx-jieqv, mv dauh ninh nyei sin zaangc jieqv fai ninh maaih nyei wuonh zaang mv fih hnangv, mbuo lomh nzoih haih juangc jienv fu-sux Tin-Hungh duqv nyei. Aengx maaih dauh Ging-Sou gorngv Maa^naa^en. Maa^naa^en se haaix dauh? Maa^naa^en caux Helotv Hungh hlo daaih. O hnamv nyei mienh muoz-doic, juangc biauv hlo daaih. Helotv se haaix dauh? Helotv se daix Yo^han wuov dauh Helotv. Yiem nzuonx mingh 12 zaang, Helotv Hungh hnyouv jieqv daix mienh nyei mienh. Mv baac Maa^naa^en naaiv caux ninh hlo daaih. Maa^naa^en, mv baac ninh sienx Yesu. Maa^naa^en sienx Yesu bieqc jiu-baang yiem naaiv An^ti^okc jiu-baang. Mbaa^naa^mbatc, Si^me^on mbuo, Lu^si^atc mbuo haih caux jienv juangc jienv fu-sux Tin-Hungh. Maiv hnamv taux ninh, o, meih naaic caux Helotv hlo daaih, hnamv daaih meih naaic hnangv nor, meih maaih Helotv nyei fiem-fingx mv bei. Mv zeiz. Ninh mbuo maiv hnamv taux deix jauv. Mv baac dongh ninh mbuo hnamv se weic zuqc Maa^naa^en ih zanc ninh se benx Giduc mienh mi'aqv. Ninh benx sienx Yesu nyei mienh, ninh benx jiu-baang doic nyei mienh. Weic naaiv ninh mbuo se oix zuqc dongh diuc hnyouv. Aengx setv mueiz Ging-Sou gorngv aengx maaih Saulo. O hnamv nyei mienh muoz-doic, haaix dauh yaac hiuv duqv Saulo se haaix dauh. Saulo ndaangc ninh sienx Yesu hnyouv doqc haic, hoic jiu-baang nyei mienh. Mv baac ih zanc ninh yiem An^ti^okc, weic zuqc ninh goiv hnyouv sienx Yesu daaih. Saulo se yiem Taarsatv daaih. Yiem Ging-Zoh Sou 11 zaang 28 yiemc hnangv naaic gorngv, mbuo buatc yietc dauh yietc dauh nyei ziangh maengc cuotv seix maiv fih hnangv, hlo daaih nyei ziangh hoc maiv fih hnangv. Mv baac ih zanc ninh mbuo sienx kaux Ziouv Yesu liuz, ih zanc ninh mbuo juangc An^ti^okc jiu-baang, weic zuqc ninh mbuo daaih gapv zunv yiem naaiv norm zingh mi'aqv. Ninh mbuo liepc naaiv norm jiu-baang faaux daaih. Ninh mbuo juangc jienv zoux Ziouv nyei gong. Ninh mbuo maaih hnyouv fih hnangv nyei se maaih zunh kuv fienx nyei hnyouv, maaih hnyouv oix ceix jiu-baang, oix muangx Ging-Sou nyei waac, oix ei Ging-Sou paaiv nyei waac, bun ninh mbuo zunh kuv fienx mingh taux gormx lungh ndiev. Ninh mbuo yaac hiuv duqv gorngv ninh mbuo ganh maiv haih zoux Ziouv nyei gong, maiv haih zunh kuv fienx, maiv haih paaiv haengh douh mingh, se gorngv ninh mbuo mv juangc jienv zoux gong. Hnamv nyei mienh muoz-doic, Tin-Hungh nyei gong maiv maaih haaix dauh haih nduqc laanh zoux duqv ziangx. Tin-Hungh mv longc yietc dauh mienh zoux Ziouv nyei gong, mv baac Tin-Hungh longc dauh dauh mienh, dongh maaih zingh nyeic, maiv fih hnangv naaic, juangc jienv fu-sux Tin-Hungh. Yietc laanh mienh maiv haih zoux Ziouv nyei gong duqv dunh yunh. Hnamv nyei mienh muoz-doic, weic haaix diuc Singx Lingh paaiv Mbaa^naa^mbatc caux Baulo mingh? Weic haaix diuc mv paaiv Mbaa^naa^mbatc nduqc dauh hnangv, fai mv paaiv Baulo ganh gaux aqv? Weic haaix diuc zuqc bun i dauh caux jienv mingh? Naaiv bun benx nyungc zeiv bun mbuo duqv zuotc gorngv, jiu-baang haih zoux haengh douh nyei jiu-baang, haih zunh kuv fienx nyei jiu-baang, oix zuqc maaih juangc jienv zoux nyei gong, oix zuqc maaih dongh diuc hnyouv. O hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo maiv haih ganh zoux Tin-Hungh nyei gong. Tin-Hungh yaac mv longc meih ganh nduqc dauh haih zoux Ziouv nyei gong ziangx. Weic naaiv cingx daaih Tin-Hungh longc jiu-baang, jiu-baang dongh maaih dongh diuc hnyouv. An^ti^okc jiu-baang, ninh mbuo maaih dongh diuc hnyouv, cingx daaih Tin-Hungh longc naaiv norm jiu-baang liepc zunh kuv fienx nyei jiu-baang, liepc haengh douh cuotv yiem naaiv norm jiu-baang. Liuz njaaux mbuo ih jaax hnoi nyei lungh ndiev, ih jaax hnoi nyei jiu-baang oix zuotc naaiv nyungc benx nyungc zeiv. Se gorngv meih oix maaih meih nyei jiu-baang oix benx zunh kuv fienx nyei jiu-baang, fai dongh mbuo goux, dongh mbuo fu-sux Tin-Hungh nyei jiu-baang, fai mbuo Iu-Mienh oix maaih jiu-baang dongh zunh kuv fienx nyei jiu-baang, mbuo zuqc maaih jiu-baang nyei hnyouv, oix zuqc maaih juangc jienv hnyouv, dongh diuc hnyouv nyei jauv yiem jiu-baang. Dauh baav benx douc waac mienh, dauh baav benx njaaux leiz fin-saeng, mv baac maiv longc jienv. Longc jienv se hnangv haaix lorh bun naaiv deix maaih zingh nyeic maiv fih hnangv nyei mienh muoz juangc jienv zoux Ziouv nyei gong. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Mbuo buatc norm-norm jiu-baang, haaix norm jiu-baang dongh maaih dongh diuc hnyouv, Tin-Hungh oix ceix fuqv wuov norm jiu-baang. Haaix norm jiu-baang dongh maaih juangc jienv zoux Ziouv nyei gong, wuov norm jiu-baang duqv zipv Tin-Hungh nyei njang-laangc. Jiu-baang yaac maaih njien-youh orn-lorqc. Mv baac haaix norm ziangh hoc, se gorngv jiu-baang maaih bun nqoi nyei jauv, maiv maaih dongh diuc hnyouv nyei jauv, wuov norm jiu-baang jiez gorn mbaaix. Wuov norm jiu-baang jiez gorn nyauv. Hnamv nyei mienh muoz-doic, nzauh haic nyei. Saadaan longc ziex nyungc za'eix weic oix caeqv jiu-baang. Mv baac yietc nyungc za'eix dongh ninh longc se bun jiu-baang maiv dongh diuc hnyouv. An^ti^okc jiu-baang, Tin-Hungh longc benx nyungc zeiv weic zuqc naaiv norm jiu-baang maaih i nyungc hnyouv. Da'yietv, maaih hnyouv zunh kuv fienx. Da'nyeic, maaih dongh diuc hnyouv, ei zingh nyeic fu-sux Tin-Hungh. Tin-Hungh bun dauh dauh maaih zingh nyeic maiv fih hnangv. Mv baac mbuo longc nyei zingh nyeic weic taaih Tin-Hungh, longc nyei zingh nyeic weic ceix jiu-baang, longc nyei zingh nyeic weic ceix ganh dauh hlo faaux yiem Tin-Hungh nyei jauv. Mv zeiz longc mbuo nyei zingh nyeic weic mbuo ganh. Weic naaiv jiu-baang cingx daaih maaih dongh diuc hnyouv. Jiu-baang cingx daaih jorm hnyouv weic zoux Ziouv nyei gong. Tov Tin-Hungh tengx mbuo Iu-Mienh nyei jiu-baang. Mbuo yietc dauh mienh maiv haih tengx duqv ziex norm jiu-baang. Mv baac se gorngv mbuo haih liepc duqv norm jiu-baang, dongh maaih dongh diuc hnyouv, jiu-baang mienh maaih hnyouv zunh kuv fienx, jiu-baang mienh maaih hnyouv dongh diuc hnyouv zoux Ziouv nyei gong, maiv gunv benx nduqc norm jiu-baang hnangv faix nyei. Mv baac se gorngv ninh maaih naaiv deix i nyungc hnyouv yiem jiu-baang nyei mienh muoz nyei hnyouv, yie sienx gorngv wuov norm jiu-baang oix zoux zunh kuv fienx nyei jiu-baang, oix benx jiu-baang dongh paaiv haengh douh nyei jiu-baang. Weic naaiv mbuo mauv nyei se hnangv nor, bun jiu-baang mienh maaih hnyouv dongh diuc hnyouv. Maiv tov Tin-Hungh tengx mbuo, maiv gunv mbuo yiem haaix, dongh Tin-Hungh bun mbuo zoux nyei gong yiem jiu-baang gu'nyuoz ni, se gorngv mbuo benx fin-saeng, fai se gorngv mbuo benx yiem zoux gong zoux gorn nyei gong, yaac tov Tin-Hungh tengx mbuo za'gengh hiuv gorngv mbuo Iu-Mienh nyei gong haih nqoi hiaangx jangv mingh, mbuo se oix zuqc maaih dongh diuc hnyouv nyei jauv. Tov Tin-Hungh tengx mbuo oc. Liuz naaiv tov Ziouv tengx mbuo Iu-Mienh nyei jiu-baang. Laengz zingh Tin-Hungh oc, buatc mbuo Iu-Mienh nyei jiu-baang ih zanc hiaangx jienv faaux. Maaih ziex norm jiu-baang dongh ih zanc hiaangx jienv faaux. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Lengc jeiv mbuo Iu-Mienh nyei jiu-baang yiem Janx-Zei Guoqv, buatc meih mbuo jiu-baang za'gengh orn duqv yie mbuo Janx-Taiv jiu-baang camv nyei. Liuz yaac hnamv daaih orn duqv camv norm guoqv nyei jiu-baang, weic zuqc buatc meih mbuo jorm hnyouv. Yaac fih hnangv nyei aengx jangx taux mbuo Iu-Mienh nyei jiu-baang yiem camv norm guoqv. Maiv gunv jiu-baang hlo fai faix, naaic se Tin-Hungh nyei en. Mv baac longc jienv se jiu-baang mienh muoz gu'nyuoz, ninh mbuo maaih hnyouv oix zunh kuv fienx nyei fai? Ninh mbuo maaih dongh diuc hnyouv nyei fai? Ninh mbuo longc ninh mbuo nyei zingh nyeic caux jienv jiu-baang doic fu-sux Tin-Hungh nyei fai? Se gorngv jiu-baang mienh hnangv naaic maaih dongh diuc hnyouv ei jienv zingh nyeic fu-sux Tin-Hungh nor, wuov norm jiu-baang Tin-Hungh oix ceix fuqv. Wuov norm jiu-baang ziouc hnangv An^ti^okc jiu-baang. Weic zuqc An^ti^okc jiu-baang peix fuc haic. Se gorngv mbuo beiv An^ti^okc jiu-baang se nqa'haav liepc daaih, beiv An^ti^okc caux Ye^lu^saa^lem jiu-baang. Ye^lu^saa^lem jiu-baang naaic jiez gorn lauh aqv. Mv baac Ye^lu^saa^lem jiu-baang mv zeiz benx zunh kuv fienx nyei jiu-baang, maiv zeiz benx paaiv haengh douh cuotv mingh nyei jiu-baang. An^ti^okc jiu-baang nqa'haav liepc daaih, mv baac weic zuqc naaiv norm jiu-baang ninh maaih zunh kuv fienx nyei hnyouv. Naaiv norm jiu-baang ninh maaih dongh diuc hnyouv nyei jauv. Weic naaiv Tin-Hungh longc An^ti^okc zunh Ziouv nyei kuv fienx, longc ninh mbuo jiez gorn haengh douh nyei gong. O hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo nyei jiu-baang Tin-Hungh longc mbuo liepc jiu-baang. Maiv gunv liepc daaih ndaangc, liepc daaih nqa'haav maiv longc jienv. Mv zeiz gorngv liepc daaih nyei fai sienx Tin-Hungh daaih ndaangc ziouc Tin-Hungh haih longc. Maiv gunv sienx ndaangc sienx nqa'haav, jiez gorn jiu-baang daaih 10 hnyangx, 20 hnyangx fai 50 hnyangx aqv, fai nqa'haav maanc sienx, maiv longc jienv. Ih zanc buatc mbuo Iu-Mienh nyei jiu-baang za'gengh hnangv naaic. Mbuo Iu-Mienh Janx-Taiv deic-bung nyei jiu-baang, mv dungx hnamv gorngv mbuo Iu-Mienh jiu-baang sienx Yesu daaih ndaangc. Mv baac se gorngv mbuo maiv maaih naaiv deix i nyungc hnyouv, mbuo Iu-Mienh nyei jiu-baang yiem Janx-Taiv deic-bung oix benx hnangv Ye^lu^saa^lem jiu-baang. Mv baac ganh norm guoqv lengc jeiv Janx-Zei mienh muoz nyei jiu-baang, ninh mbuo nqa'haav sienx 1998 jiez gorn sienx camv nyei ziangh hoc, ih zanc ziouc 10 lengh hnyangx nyei ziangh lungh ndiev, maaih mbuo Iu-Mienh jiu-baang 80 faam maengx. Maaih sienx Ziouv nyei mienh gauh camv mbuo Iu-Mienh nyei jiu-baang yiem Janx-Taiv deic-bung, fai yiem gauh camv ganh norm guoqv, bun cing maaih haaix nyungc eix leiz. Maiv gunv ninh mbuo nqa'haav sienx, mv baac weic zuqc naaic deix jiu-baang ninh mbuo maaih nyei hnyouv se maaih zunh kuv fienx nyei hnyouv. Ninh mbuo maaih dongh diuc hnyouv nyei jauv hnangv An^ti^okc jiu-baang. Weic naaiv se gorngv mbuo Iu-Mienh jiu-baang yiem Janx-Taiv deic-bung fai yiem ganh norm guoqv yaac fih hnangv, maiv gunv mbuo hiuv kuv fienx daaih ndaangc, kuv fienx njiec mbuo Iu-Mienh nyei jiu-baang yiem Janx-Taiv deic-bung, yiem La'sipv jiu-baang jiez gorn taux ih jaax hnoi mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Mv baac se gorngv mbuo nyei jiu-baang, mbuo Iu-Mienh nyei jiu-baang caux maiv maaih zunh kuv fienx nyei jauv, caux maiv maaih dongh diuc hnyouv nyei jauv, mbuo maiv haih benx zunh kuv fienx nyei jiu-baang. Tin-Hungh maiv haih longc. Laengz zingh Tin-Hungh, dongh buatc Tin-Hungh ziepc zuoqv ceix fuqv norm-norm jiu-baang dongh maaih hnyouv zunh kuv fienx, dongh maaih hnyouv dongh diuc hnyouv nyei jauv. Weic naaiv mbuo lomh nzoih hnamv mangc gaax oc. Mbuo longc diqv dien ziangh hoc hnamv taux Ging-Sou nyei waac, mbuo zaah mangc gaax mbuo ganh nyei ziangh maengc, zaah mangc gaax ih zanc mbuo yiem nyei jiu-baang, zaah mangc gaax mbuo yiem njiec nyei dorngx, mbuo benx yietc dauh dongh maaih buonc oix zuqc dongh diuc hnyouv caux jiu-baang jorm hnyouv. Se gorngv mbuo benx jiu-baang bieiv, mbuo zuqc dorh jiu-baang hnangv haaix nor dongh diuc hnyouv. Se gorngv mbuo benx jiu-baang mienh muoz, mbuo hnangv haaix nor haih gapv jienv caux jiu-baang bieiv fai zoux ziqv sic mienh, ninh mbuo oix nyei, ninh mbuo caangh laangh, mbuo lomh nzoih hnangv haaix nor haih maaih dongh diuc nyei jauv. Se gorngv hnangv naaic, Tin-Hungh oix ceix fuqv wuov norm jiu-baang. Tov Tin-Hungh tengx mbuo Iu-Mienh nyei jiu-baang, ceix fuqv norm-norm jiu-baang oc. Bun mbuo Iu-Mienh nyei jiu-baang maiv gunv yiem Janx-Taiv deic-bung, yiem Meiv Guoqv fai ni, yiem Janx-Zei Guoqv, Zong Guoqv fai ni, Janx-Laauv deic-bung nyei jiu-baang fai ni oc, bun mbuo norm-norm jiu-baang haih benx zunh kuv fienx nyei jiu-baang oc. Mbuo lomh nzoih daux gaux oc. Ziouv aac, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh nyei en. Ging-Sou nyei waac za'gengh benx zien leiz, maiv goiv yienc. Ih hnoi Ziouv njaaux yie mbuo hiuv gorngv jiu-baang fai sienx Ziouv nyei mienh, dongh haih benx zunh kuv fienx nyei jiu-baang, fai dongh Tin-Hungh haih longc zoux haengh douh nyei gong, oix zuqc maaih nyei hnyouv se maaih zunh kuv fienx nyei hnyouv, fai maaih dongh diuc hnyouv nyei jauv, maaih juangc jienv fu-sux Tin-Hungh, ei jienv zingh nyeic fu-sux Tin-Hungh nyei jauv. Tov Ziouv ceix fuqv yie mbuo Iu-Mienh nyei jiu-baang haih benx hnangv An^ti^okc jiu-baang, dongh Ziouv longc weic zoux Ziouv nyei gong oc. Yie mbuo laengz zingh hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv oc. Mbuo aengx buangh jiex oc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.